sambambazela omnqamlezweni sabekwa sifubeni sambambazela ngoba siyaziwa uba sikolo zinto sizawudibana nezinto ezininzi zizaba buhlungu. Wena into yakho wena mntu mama uzawuphumela ngaphakathi ngoba wayalezwa ngasemnqamlezweni. Wayalezwa. Le nto lithi sitheni? Sinentlahla. Andivanga tata mna obeyalezwa. Sithi abayalezwa kwathiwa fast nakunyana nyana nakunyoko kwabizwa isikhofu ngoba kulungisa umqhili kuba mawungene kahle apha kuye lo mfazi abe ready ukuzokudibana nezinto. Udibana nezinto singomama sidibana nezinto siyaqalekiswa bangabantu abakhe bathe bayasithanda. Siyaqalekiswa ngabantu abathini abathi bayasithanda. Masilungeni ngoma, masilungeni, masilungeni ngoba ngokwathi nakunyana uyayazi uYesu ukubana sizawuzala abantwana abasazawusichapha oonyana bethu bangafunda le nto singabonisa yona. Futhi uqala uthi wena ungumzali uhamba kule nkonzo uthi ayonto la utsho utata unyanakhe ayingomama utata uzawuthi ayonto la nto ngoba inaba bafazi bathakathaka. Cha asinangxaki ayalezwa ithetha yana namhlanje noba nize apha ninjani noba nize ninjani futhi ungathethisani nomyeni wakho kodwa ngoba sayalezwa sayalezwa. Uxolo nani akathethi nomkakhe kodwa uzawuthatha le mali athi uxolo lenkosi ngabe nani ntolonto ntolonto xolo lenkosi ke ngabe nani sithi thina amen. Into efunekayo ukuthi esi sikhumbuzo sepasika senzelwa ukuba sithini siguquke ngoba uthenda phaa kuSimoni wathi nyathela apho nyathela khona uyayazi uba ayibubo umzima ngaphambili lapho uyoyityela akazi yena ndaye nje mhlawumbi wayigxadazela nje ezigxadazeleni aphose naloo ndawo benyethele kuyo anyathele ecaleni ngoba wenza nje thula mabe nakho andifuni